الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркалла киназего тӀаде бачӀараб цӀияб сон, 1442-абилеб, Аллагьас тавфикъ кьеги бачӀараб цӀияб сон тӀобитӀизе, Аллагь разияб куцалда. Диналъул вацазул хӀакъукъал тӀуран, цоцае кумек гьабун, диналъул вацасул налъи батани налъи тӀубан, жамагӀаталде хьвадун, хӀежа инчӀищи хӀежа ун, Аллагьас нилъее гьаб бачӀараб цӀияб сон Аллагьасул нухалда тӀобитӀизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Гьелда хадуб нилъер араб сон гьабураб гӀибадат, гӀамал Аллагьас киназего къабулги гьабун батаги, гьарурал мунагьалги Аллагьас киназего чураги, нилъеца тӀалъарал нилъер диналъул вацазул, яцазул мунагьги Аллагьас киналго чурун, Аллагьас гьезие алжан насиб гьабиги. Гьелда хадуб, диналъул вацал, гьаб МухӀаррам, гьаб ккола нилъер исламский календаралъул тӀоцебесеб къо, тӀоцебесеб моцӀ, МухӀаррам моцӀ. Гьеб МухӀаррам моцӀалъул бачӀараб къагӀидаги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъ авараглъиги кьун 40 сон бараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъ исламалде ахӀана 3 соналъ балъго, гьелда хадуб 10 соналъ тӀатун ахӀана Маккаялда халкъ исламалде. Гьеб 13 соналда жаниб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесги асхӀабзабацаги хӀехьана, гӀемер гӀакъуба-гӀазаб хӀехьана мушрикнаца гьабураб. Гьеб заманалда жаниб гьениса асхӀабзаби рочана рахъ-рахъалде, Эфиопиялде рахъ-рахъалде рочана. Гьединго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакарги, радияллагьу гӀангьу, гьел кӀиялго гочана гьениса Мадинаялде. Гьеб гьижраялъе байбихьи, начало лъураб заманги букӀана МухӀаррам моцӀ. Гьанже аварагас замана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀинчӀо гьеб календарь, гӀуцӀи букӀинчӀо. БукӀинчӀо аварагас замана календарь. Гьанже ГӀумар асхӀаб заманалда, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас асхӀабзабиги ракӀарун, мушавараги гьабун, гӀакълуги данде бан, ургъана цинги нилъерго исламалъе календарь. Гьанже календаралъул тӀоцебесеб моцӀ кинаб гьабилеб ккана вопрос. МухӀаррам, Сафар, РабигӀул-аввал, РабигӀул-ахир, Жумадал-ула, Жумадал-ухра, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, Шаввал, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа. Гьезул тӀоцебесеб моцӀ кинаб гьабилеб? Цоясул идея баккана Рамазан моцӀ, цогиясул идея баккана авараг гьавураб моцӀ, РабигӀул-аввал моцӀ. Гьеб мехалда итогалда бачӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьижраги гьабураб, гьижраялъе кьучӀги лъураб, исламалъе кьучӀги лъураб МухӀаррам моцӀ, гьеб букӀиналда бан гьез исламалъул тӀоцебесеб календаралъул моцӀлъун гьабуна МухӀаррам моцӀ. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. ХӀакълъунго, моцӀазул рикӀкӀен Аллагьасда аскӀоб Къуръаналда жаниб 12 буго. ТӀадегӀанав Аллагьас зобалги ракьалги рижараб мехалъ, гьелда цадахъ бижана 12 моцӀ. Гьединго гьезда 12 моцӀалда жаниб буго ункъо моцӀ, гьелда ашгьурул хӀурум абулеб. Жинда жаниб цоцазда зулмуги гьабизе бегьулареб, даже гъазаватин гьабизе бегьулареб ункъо моцӀ. Гьеб ккола ЗулкъагӀидат, ЗулхӀижат, МухӀаррам, жакъа нилъ жаниб ругеб моцӀ, гьединго Ражаб моцӀги. Гьединго жагьилияб заман, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀинегӀан вукӀараб заман, жагьилияб заманалдаги гьел гӀадамаца зулму, масала, цо чи чӀвазе кколев вугони, чӀваларев вукӀун вуго гьагъаб моцӀ инегӀан. Гьез гьедагӀанги гьезги цӀунулеб букӀараб щиб буго гьагъаб хӀурум, доб заман, доб цоцазда зулму гьабичӀого. Гьелъ нилъеда абулеб буго Аллагьу ТагӀалаяс, нужеца цоцазде зулму гьабугила. Гьанже суал бачӀине бегьула, гьаб ункъо моцӀ гурони хутӀараб моцӀалъ зулму гьабизе бегьулищ? Бегьуларо. Амма гьаб моцӀалда жаниб гьабураб зулму мунагь цӀикӀкӀараб кутакаб буго. ЦӀакъ гъосияб мунагь цӀикӀкӀун ккола гьаб моцӀалда жаниб гьабураб. Хасго МухӀаррам моцӀалда жаниб гьабураб. Гьеб ункъо моцӀалда жаниб бищун хирияб моцӀги буго МухӀаррам моцӀ. Гьеб МухӀаррам моцӀалда жаниб нилъеца цо дагьабги жигар бахъизе ккола. Щай? Нилъеца исламалъул тӀоцебесеб календаралда бугеб цӀияб сон байбихьул бугони чурухъиялдалъун, квешлъиялдалъун, зулмуги гьабуна, диналъул вацал, хӀакъи тӀубачӀо, налъабиги тӀурала гьечӀо, зулмабиги гьарула руго, авал байбихьараб соналъун квешлъиялдалъун. Авал квешлъиялдалъун байбихьарав чиясул ахир кинаха букӀила, ахирги гъолда релълъараб букӀуна. Гьелъ абула гӀалимзабаца: «من أشرقت بدايته أشرقت نهايته». Жинца цо жоялъул авал цо чиясул гвангъараб бугони, гъолдалъун гъосул ахирги гвангъараб букӀунила. Байбихьун буго цӀияб сон, нилъеца Аллагьасе гӀибадат гьабун, Аллагь разияб куцалъ хьвадун, цоцазул диналъул хӀакъал тӀуран нилъ хьвадани, авал гвангъана, гьагъалда рекъон нилъер ахирги гвангъараб букӀуна. Гьелъ имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: цӀияб сон бачӀараб мехалъ нужеца соналъул авалалда ният гьабила, Аллагь разияб куцалда хьвадизеги, халкъалъе пайда гьабизеги. Аллагьас нужее гьагъаб жо хутӀараб заманалдаги тӀубазе, Аллагьас нужее квербакъи гьабилила. БачӀун буго цӀияб сон, нилъеца жакъаго ният гьабизе ккола Аллагь разияб куцалда хьвадизеги, гьединго халкъалъе пайда гьабизеги. Живго жиндаги вукӀун гӀибадат гьабун тӀубаларо. Нужер бищун лъикӀал щал ругел, халкъалъе бищун пайда бугел. Нилъедасан халкъалъе пайдаги букӀине ккола, диналъул вацал. Гьелъ МухӀаррам моцӀалда жаниб хирияб буго нилъее кӀал ккозе. Щай? Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамазан моцӀалда хадуб кӀал кквеялъул бищун хирияб моцӀ буго МухӀаррам. ТӀоцебесеб Рамазан моцӀ, Рамазан моцӀалъ ккураб цо кӀал, хутӀараб гӀумруялъ кӀал ккунаниги, фаризаяб кӀалда кӀал бащалъуларо. Рамазан моцӀалда хадуб бищун хирияб кӀал букӀунеб буго хӀадисалда рекъон МухӀаррам моцӀалъул. МухӀаррам моцӀалъ кӀал ккозе хирияб буго. Амма гьелда жаниги бищун хирияб буго МухӀаррам моцӀалъул начало бугеб 10 къоялъ кӀал ккозе. Гьелда жаниги бищун хирияб кӀал ккозе буго 10-абилеб къо, ГӀашура къоялъ кӀал ккозе. Гьелъ гьаб МухӀаррамалда жаниб ругел хаслабаздасан хаслъийин абунани цоги моцӀалда жаниб гьечӀеб, тӀоцебесеб: «إنه أحد الأشهر الحرم». Дол гъазават гьабизеги, зулмабиги гьаризеги хӀарамаб моцӀазул цо моцӀ ккола гьаб. Гьезда жаниги бищун жиб хирияб. КӀиабилеб: «أفضل صيام التطوع». Суннатаб кӀалазул бищун хирияб кӀалги ккола МухӀаррам моцӀалъ ккураб кӀал. Лъабабилеб хаслъи: «إضافته إلى الله», Аллагьасде гӀунтӀизаби. Нилъеца абула: «شهر الله المحرم», Аллагьасул моцӀ. Суал бачӀине бегьула: гьеб гурони хутӀараб моцӀ Аллагьасул гьечӀищ? Киналниги моцӀал Аллагьасул руго. Именно МухӀаррам моцӀалде Аллагьасул моцӀин абун абиялъул хӀикмат ккола доб моцӀ кӀодо гьаби, долъул хӀурмат гьаби. Гьелъие гӀоло абураб буго гъоде Аллагьасул моцӀ. Гьединго хаслъи: «إن فيه يوم عاشوراء». Гьединго МухӀаррам моцӀалда жаниб буго ГӀашура къоги. Теда киназдаго лъалеб моцӀ буго ГӀашура, дов Муса аварагги, Муса аварагасул къавмги ФиргӀавница хвасар гьабураб къо ГӀашура къо. Гьеб гуреб цогидал гӀемер-гӀемерал вакъигӀатал руго ГӀашура къоялъ ккараб. Гьеб ГӀашура къоги буго нилъер МухӀаррам моцӀалда жаниб. Гьединго хаслъи: гьеб МухӀаррам моцӀалде цӀар лъуна МухӀаррам. Цинги ашгьурул хӀурум ункъо буго, именно гьалде цӀар лъуна МухӀаррам. Щай дозда гьоркьобги бищун тӀадегӀанаб, бищун хирияб МухӀаррам моцӀ букӀиналъ гьалде абуна МухӀаррам. Гьел жакъа нилъеца, диналъул вацал, нилъеда рекъон жакъа гьаб буго нилъер Новый год. Жакъа нилъер буго кӀиабилеб къо МухӀаррамалъ, тӀоцебе букӀана тӀоцебесеб къо. Гьанже нилъеца нилъерго исламалда рекъон нилъеца нилъерго Новый год кӀодо гьабизе ккола. Жакъа нилъеца хаб нилъер байбихьулеб жо гуро. Бусурбабазда гьоркьоб, бусурбабазул ракьалда. Нилъеца хал гьабе, нилъеца исламалъул календарь рекъон бугеб Новый годги, гӀурусазул календарь рекъон Новый годги нилъеца кинаб кӀодо гьабулеб бугеб? Кибехун расход цӀикӀкӀун гьабулеб бугеб? Цинги гьабулеб жоги нилъер расходалги гьабулеб кинаб жо нилъер буго доб гӀурусазул Новый годалдахун. Гьале бачӀун нилъер исламалъул Новый год. Байбихьизе бегьула, садакъа бегьула, масала, суал кьезе бегьула, щиб гьабизе бегьулеб Новый годалъ? Хабуш кьезе кколаро. БачӀана исламалъул Новый год, диналъул вацас тӀаде хьвадила, цоцае подарка гьарила, تهادوا تحابوا. Нужеца цоцае подаркаби кье, цоцае нуж рокьила. Цинги рокьи-хинлъи гьабизе бегьула цоцазда жаниб. Гьеб буго нилъерго цӀияб бачӀараб сон кӀодо гьаби.